Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 wa wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkũkũetea vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Woni waku no ũtũtũmĩe nambanĩ ya 23915, kana vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na maũvoo ndũtũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ nĩ ta ũũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Charity Ngilu kũtũla mũtĩ Ruto nũndũ wa ngalama ya mĩkalĩle kũendeea kwambata. Silikalĩ kũkũlw'a ĩtetheesye kũmantha mĩĩ ya andũ ana ala makuiwe nĩ kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Mũoonĩ. Mũtai wa ũteti ovisinĩ wa Ruto, Karisa Nzai, kwasya silikalĩ ndĩvathũla mbaĩ o na ĩmwe. Na silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kũkũlw'a ĩseũvye lelũ wa kuma Kangundo kũthi Kathiani. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya. Ngavana wa tene wa Kitui Mũandu Charity Ngilu na mũyũmbe wa Kitui kya Katĩ Makali Mulu nĩmaweta kana ngalama sya mĩkalĩle vaa Kenya nĩsiendee na kwambata na kũvinyĩĩa ene nthĩ, vala mamwenda Mũsumbĩ William Ruto vamwe na silikalĩ yake ya Kenya Kwanza kũkitana nayo ũndũ vatonyeka. Aa maneenea kyathĩnĩ kya kũmumasya mũtangaasi wĩ nguma James Malombe, ũla wĩsĩkanĩe ta Mũsũngũ Kyũmbe, kĩla kyatwaĩĩw'a Kyũlũnĩ, wodinĩ ya Nzambani, Kitui kya umĩlonĩ wa sua, kaũntinĩ ya Kitui. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo, na ndatĩka mbũthũ syũkĩte nũkwĩthĩwa akĩtũnengelelya ĩ livoti. Na tũisonga na mbee nĩ kana mĩsyĩ ya andũ ana ala makuiwe nĩ kĩw'ũ kya ũsĩ wa Mũũmonĩ kĩsionĩ kya Kavũthũ, Kĩlome, kaũntinĩ ya Makueni, na ĩla kũvikĩa oyu ĩtaaĩsa kwoneka mĩĩ ya endwa moo, nĩmekaĩla silikalĩ ya katĩ kũlikĩla katĩ na kwĩkĩa mawalany'o ma kũmantha mĩĩ ĩĩ nĩ kana mavikĩĩe kũmĩthika. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Upendo, ũmwe wa mwĩĩtu ala mũsyĩ wake waaĩtye ũmwe woo katĩ wa andũ aa na aineena nĩwaweta ta mesĩlĩte wasyo kelĩ. Wa mbee w'o wa kwasya mũndũ woo na wa kelĩ kwĩtha mataaĩsa ũkwata mwĩĩ wa mwendwa woo kwondũ wa mathiko. Aiweta kĩthito kya kũmantha mĩĩ ĩĩ ya endwa moo ta kyaĩ ĩũlũ ĩvindanĩ ya navau mbeenĩ, ĩndĩ aiweta oyu nzikaĩo ii ta syolekete kwa vanene. What has been happening is on the first day we had people that were sent from the county government, from the Red Cross. On the first day they did quite a lot. Yes, we appreciate, and we were able to recover four bodies. However, from that day, four of our bodies are still missing, and we've not been able to, you know, to identify, because you'll agree with me, it is a double tragedy. We lost people, tragedy number one. Then again, we don't have bodies even to bury. I mean, that makes it tragedy number two. Vaa Upendo, vamwe na andũ ma mĩsyĩ ĩngĩ ĩtatũ mayenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ ũtongoew'e nĩ Profesa Kithure Kindiki kũtũmĩa ũtonyi ũla menaw'o kũmamanthĩa mĩĩ ya endwa moo mũno kavindanĩ kaa kĩw'ũ kĩolekangĩte ũsĩnĩ ũũ wa Mũoonĩ na ũsĩnĩ wa Athi, vala ũsĩ ũũ wa Mũoonĩ wĩtĩte kĩw'ũ kyaw'o. Believe the national government, they have all the machinery required, including if it is, you know, air rescue facilities. If they were to bring in the navy, I believe even from the first day, by now we would have gotten our loved ones. So my prayer and my plea and what I'm calling out for the government is, could you just stretch your hand? The families are completely devastated. The whole village, I mean, there's no activity which is going on. Every single day we are spending on the river banks, hoping that somebody will come in and tell us they've recovered something. Because the only way we'll bring closure to this is only if we can find the bodies of our loved ones. So I'm calling out and I'm hoping that somebody will hear our plea and they will come to our rescue. Andũ aa ana nĩ katĩ wa andũ mũonza ala makuiwe nĩ kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ wa Mũoonĩ mweinĩ mũvĩtu kavindanĩ kala makĩlaa ũsĩ ũũ ũtukũ kuma kĩsionĩ kya Kavũthũ kũthi Mũtiambue kĩlio mbungenĩ kya Kĩlome, kaũntinĩ ya Makueni, vala mĩĩ ya andũ atatũ yakwatĩkanie mĩthenya kauta ĩla yaatĩĩe ngalĩko sya ĩtheo sya ũsĩ ũũ wa Mũoonĩ, mĩĩ ya andũ aa angĩ ana yĩtiala kũema ũmanyĩka vala yĩĩ. Vala nzikayonĩ sya kũmantha mĩĩ ĩĩ, ĩkundi yĩmwe ya kĩmbene ya Mbaluka Rescue Team ĩkwatanĩte na silikalĩ ya kaunti ya Makueni yakwatie mwĩĩ wa mũndũ mũka ũmwe ũsĩnĩ wa Athi, vala ũsĩ ũũ wa Mũonĩ wĩtĩte kĩw'ũ kyaw'o, ĩndĩ ĩtina wa kũthiana mwĩĩ ũũ, andũ ma mĩsyĩ na mawetie ti wa mwendwa woo, mĩĩ ya andũ aa na yĩtiala kwĩtha ĩtesĩkĩe vala yĩ. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma ũsĩnĩ wa Mũonĩ kĩsionĩ kya Kavuthu kĩlio mbungenĩ kya Kĩlome kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na tũisonga na mbee, mũtai wa maũndũ ma kĩũteti ovisinĩ wa President, na ũla nĩ Karisa Nzai, nũkũweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyĩyovete kavyũ kũlĩ kũthũkũma na mbaĩ syonthe ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ. Nzai aineenea mũsyĩnĩ wa Mombasa kavindanĩ kala eĩkomanĩte na atumĩa ma mbaĩ ya Mijikenda, Wazee wa Kaya, nĩwathingĩlĩĩla vata wa ndongoi kĩsionĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũma ene nthĩ onthe vate kũsisya maũndũ ma kĩmbaĩ. Aiweta kana kĩu nĩkyo kĩeleelo kĩnene kya Mũsumbĩ William Ruto. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, Karisa Nzai, na ũla nĩ mũtai wa maũndũ ma kĩũteti ovisinĩ wa President, nĩwaweta kana kĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩkwenda kuma ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ nĩ kũkwata mbau nĩkwĩthĩwa nĩyĩyumĩtye kũmũthũkũma kĩla ũmwe vate kũsisya nĩ wa mbaĩ yĩva. Serikali inahitaji support. Inahitaji support kutoka kwa hawa wazee, inahitaji support kwa kila kiongozi na kila mtu ambaye anakaa katika hiyo. Wakati mgumu kama huu ambao bado serikali inajipanga, ndiposa tunahitaji wazee wakaweze kwenda kuiombea, wakaweze kwenda kuweka kila kitu sawa. So sisi kama viongozi wa pwani, mambo ya uongozi, hawa wazee ndio wana mamlaka ya kuchagua ni nani this time atakayekuwa katika uongozi fulani, na sisi tuko tayari na wao, kwa sababu wameona mwiba umewadunga, sasa wako tayari kwenda mbele. Mimi kwangu ilikuwa ni kuwaleta pamoja na tuone zile shida ambazo tumekuwa tuko nazo na changamoto, na ndugu zetu wote ambao wako wanaishi na sisi hapa, wamezaa watoto hapa, wamekuwa na pamoja na sisi, wajue desturi na mila zetu, na hivyo basi itakuwa rahisi kuweza kushirikiana wakati wa uongozi wa kugawanya. Sisi Wagiriama peke yetu hatuwezi kuchukua, lakini tunaweza kukubaliana, huyu akichukua pale na wakichukua pale, na kwa sababu ni wakaaji wa hapa, hii serikali tutapeleka sawasawa pamoja. Ũũ woka kavindanĩ kala ĩkomanĩte na atumĩa ma mbaĩ sya Mijikenda kana Wazee wa Kaya, vala waweta kana vena vata wa ndongoi ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ kũkwatĩanĩa na kũthũkũma kĩla mbaĩ isionĩ syoo nĩ kana vethĩwe na ngwatanĩo. Jambo langu kubwa siku ya leo ilikuwa ni kuita watu wangu wakatoka mkoa wa Pwani, tusemezane, tufundishane, tuelimishwe. Hawa wazee wako na elimu nyingi ambayo wanapaswa sisi kama viongozi tukubali kurudi chini ili tuweze kufundishwa na kuelimishwa na kuona vile tunaweza kukaa na jamii zingine. Tukiwa kama mji wa Mombasa, una makabila yote ambao wanakaa hapa, na sisi tuko tayari kushirikiana na wao, na pia niko tayari kushirikiana na hawa viongozi wote kuhakikisha kwamba serikali tunaipeleka sawasawa. Ona wĩ vo, Emma Mbura, na ũla nĩ mũteti ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ, nĩwathingĩlĩĩla vata wa ene nthĩ kũeka kũtũmĩka naĩ na kwĩyumĩlya nĩ kana kũsakũa ndongoi sya wendi woo na ila itonya kũmathũkũma ũndũ vaĩlĩte. Kuanzia leo kaya zetu hazitanajisiwa tena. Na leo natangaza ya kwamba Wapwani tunajitambua na tunajielewa, na Wapwani tumesema tutaweza kujichagulia viongozi tunaotaka. Hatutaambiwa kutoka mahali kokote, "Chagueni huyu," kama hizo siku za nyuma zimetoka, ya kwamba mimi nitakuwa fulani, nitakuwa rais, nitakuwa nani, lakini nataka gavana awe mtu fulani, nataka mbunge. Huu ni wakati wa Mijikenda ama Mpwani kusema ni kiongozi gani wenyewe wamempendekeza. Na wĩ vo, atumĩa aa nĩmamũtangaasa Nzai ta we ũkwĩthĩwa ndongoi nene ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ nĩkwĩthĩwa me na mũĩkĩĩo na ũtonya kũmatetea na kũvikya mavata ma ene nthĩ ma kĩsoanĩ kwĩ selikalĩ nene. Karisa Nzai tumemchagua tu kwa yeye awe ni mtu ambaye atatutetea na tumempitisha kivyovyote usiku na mchana. Ona wĩ vo, Nzai nĩwathana kũkitĩa mavata moo na kũmavikya mbee wa President William Ruto nĩ kana mavikĩe kũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. Swala ambayo wameshasema na washawasilisha kwa rais, wanahitaji hati miliki ya zile kaya zote, wanahitaji hati miliki za kaya. Ile ingine wamesema wanataka kuwa na mazungumzo ya ana kwa ana na rais, na hayo mimi nitafanya. Nitahakikisha wanakutana na rais, kwa sababu walikuwa kuna mambo ambayo yamekuwa yakiwasukuma kuhusu ajira. ya nafasi za kazi, nayo tutahakikisha kwamba maswala haya yanaweza kuwasilishwa vilivyo. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Lelũ wa kuma Kangundo kũthi Kathiani nũtũmĩkaa nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ, ĩndĩ nĩũendee na kwanangĩka na kũtonyeka maima. Lelũ ũũ waseũvĩtw'e nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, na wĩthĩĩtwe wĩ ũsũngĩo wa mathĩna ũkui isionĩ sya Kangundo, Kakuyuni na Kyevaluki. Ĩndĩ ũmũnthĩ mena wia kana lelũ ũũ nũtonya ũmatũnga thĩnanĩ wa ema ũthĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. Atũmĩi ma lelũ ũũ nĩmakũlya ũseũvw'e ĩngĩ w'onthe kumanwa na maima ala maendee ũneneva na kũete mĩisyo na mbanga lelũnĩ o ũndũ ũmwe na kwananga mĩtokaa yoo. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Atũmĩi na mũno mũno atwai ma ngalĩ na tũmota ala methĩĩtwe maitũmĩa lelũ ũyũ maelesya kana wĩthĩĩtwe wa ngalama syo kwanangĩkĩa maimanĩ aya na kũtũmĩa mbesa mbingĩ mayĩseũvĩthya. Na ĩngĩ kũendeea na ũtũmĩa lelũ ũyũ ũimanenge wasyo mũnene ũteũthĩnĩkĩwa o yĩla wĩna maima maendee na ũmavĩngĩĩsa. Nguanĩa sokonĩ wa kuma Tala kũthi lelũnĩ ũũ wa mbaka Kathianĩ. Lelũ ũũ nũthũkie vyũ, wesa kwĩthĩa mota sitũ, ngalĩ syĩtilangĩla vaa syuma kĩla ĩvinda. Kĩla tũkũlya nĩ ngavana ĩ, tiũmanya lelũ nĩ wa ngavana ĩ kana nĩ wa main government, nũndũ ngalĩ sitũ mota itũlangĩte shock vaa syuma, kĩla mũthenya nĩ garage, nĩ garage, nĩ garage. Na aingĩ maitũ tĩthũkũma na mota sya loan. Kwoou tĩkũlya ĩ, lelũ kana nĩ ũka ũkaripewa? Ũũ mawetaa kana wanangĩkie mũno ĩvindanĩ yĩĩ kwĩ na mbua, na yu ũendee na ũete thĩna mũnene. Mena wia kana nũtonya kwĩthĩwa ũyete mbanga ĩla ngalĩ syĩkwathũkĩa maima aya. Mena maliko mokie ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, o na vaa twitwaa bodaboda wĩsethĩa lelũnĩ tũkongana, andũ ma ngalĩ wĩsethĩa mayathũkĩa iliko, accident ĩsyekĩka. Kwoou twenda ũseũvĩw'a malelũ aa. Twenda ũkuwa ũkĩte kĩwongĩ nũndũ lelũ wĩ na maliko maingĩ mũno. Nyie ndiũmanya ĩ, ũũ lelũ ũũ ĩ, nũndũ ĩvinda ya Mũtũa nĩw'o weekĩiwe lami, lakini wĩna maliko angĩ maingĩ vyũ, wĩkilya wathũkĩa liko, ũkakonga mũndũ, kana ũkake kĩndũ. Saa ingĩ wĩthĩa ĩ, nĩkwaua ndũũmanya ĩ, lelũ vala ũtilĩkĩte nĩ va. Ũilika vandũ, wĩthĩa vandũ ve mavia, ĩla mota yaku ivatinĩwa. Kwoou tĩũkũlya ĩ, tĩmanye ĩ, lelũ ũw'o nĩ wa ngavana ĩ, kana nĩ wa main government? Na ĩmbwa nĩ wa ngavana, ti mũkũlya kwa ndaĩa oke atwĩkĩe lelũ lami kana atũripee vatonyeka, ona kama vatonyeka ũkĩta ũkũa w'onthe ũkekĩwa ĩngĩ upya. Nũndũ wĩna maliko maingĩ, wĩtinda kũripewa kĩla ĩvinda, ũyanangĩka ĩngĩ. Kwoou kũlya ĩ, ngavana ĩ, kembwa lelũ nĩ waku, ũke tafadhali ũtũseũvĩsye vaa nũndũ vaa tĩ iasara mbingĩ vyũ ya syĩndũ ii sitũ, na nĩsyo tũmanthĩaa, nĩsyo tũsomethyaa syo. Kwoou iko tĩmanya mũvango waku nĩ wĩva. Ethĩwa ũendee na kwĩkala na maliko, maelesya kana nũũvĩngĩĩsa maũndũ ma kĩũtandĩthya, kwĩthĩwa wĩkwatĩtw'e na atandĩthya aingĩ ala makũnĩaa maũndũ ma ũtandĩthya kĩlio mbunge kya Kangundo na Kathianĩ o vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nũndũ aingĩ ngalĩ syoo, andũ aingĩ nĩmwĩsĩ, andũ aingĩ mokaa makuĩte malĩ yoo na ngalĩ. Na ngalĩ mbingĩ syĩnthaa syo syĩnthaa syĩ sya ũkomboa. Kwoou ngalĩ ĩtonya ũkilya ĩkuĩte mũio yumĩtye Tala yĩetete sokonĩ wa Kawethei. Ĩtilĩkĩla kyũma vaa, mũndũ ũsu aitinda vaa, ailea kĩndũ kĩla ĩkuĩte, ailea kũkĩtwaa sokonĩ. Aitĩĩa savalĩ yake va, ibidi aitĩĩa savalĩ yake vau. Kĩtuminĩ kĩu, aingĩ ma ene nthĩ nĩmosie ĩtambya na kũendeea na ũlinda maima aya me vaa. Maendekethya makwatwe mbau nĩ atongoi kũendeea na ũlinda maima aya kwĩthĩwa oyu maitũmĩa mũthanga ĩla mataĩlĩte ũlindwa na mũthanga. Na yu ndyonie vaa maima mathũka, lami wambĩĩa ũtonyangwa nĩ kĩw'ũ. Ethĩwa nĩmakunĩkie nũndũ wa anjali wĩthĩe maina cause accident. Vewe, nũndũ lami nĩ mũthũku wĩnzĩkĩte malima. Ũkalivewa ndũka nesa nũndũ wa anjali. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaisye kana silikalĩ sya ĩlembeta ya Africa nĩsyaĩlĩte kwĩyova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya nĩsyanenga amũika nzĩa nzeo sya kwambĩĩa ũthũkũmi, ũtao na myanya ya kĩmawĩa. Ayĩelesya kana kĩĩ nĩkĩtumaa amũika mavĩndũa mosũanĩo moo na makekũny'a na viasala kũvikĩĩa nthĩ sya nza. Ruto easya kana nthĩ ya Kenya nĩyo ĩtongoesye nũndũ wa kwambĩĩa mũkovo wa Hustler Fund ũla ũtumĩte amũika matetheka. Ben Mũsaũ ene livoti. President William Ruto eweta ve na vata wa silikalĩ sya nthĩ sya ĩlembeta ya Africa kwia mawalany'o maseo ma kwaĩlya ũtandĩthya nĩ kana kũvingũa myanya ya mawĩa kũla kwĩ amũika. Entrepreneurship is the biggest creator of value and opportunity in the world. With their increasing levels of education and skills, Africa's youth can drive economic growth by embracing entrepreneurship. African governments like Kenya have to make supporting MSMEs a key priority, pairing financial support with advisory services. We must foster a conducive environment for entrepreneurship by providing young people with access to capital, mentorship, and opportunities to transform their ideas into thriving cross-border businesses. This can be achieved by simplifying business regulations, facilitating access to finance, and promoting regional economic integration. Ruto aineena kavindanĩ kala ũkũvingũa ũmbano ũla wĩmaetete vamwe amũika kĩvathũkany'o ungu wa Youth Connect Africa, ũmbano ũla watwaiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, eweta silikalĩ ithi ta syaĩle kũĩkĩĩthya nĩsyanengana mbesa kũla kwĩ amũika sya kwambĩĩsya maviasala, kũmanenga kĩsomo, o vamwe na kũmamanthĩa myanya ya ũtandĩthya. Aiweta ũndũ ũũ ta ũvingũa mesilya ma amũika aya. Kenya is championing entrepreneurship by creating an enabling environment for young people to start their own business. We have facilitated access to finance for young people through affirmative action funds, namely the Hustler Fund, Youth Enterprise Fund, Uwezo Fund, Women Enterprise Fund, and National Government Affirmative Action Fund. The Hustler Fund, for example, has benefited 21.7 million Kenyans across Kenya. Let me also say, we are lowering access and we are expanding new opportunities so that we can escalate this to the next level of entrepreneurs. After this conference is done, I hope that those of us in leadership will do something to ensure that this moves from a talk shop and something actually does change for the youth of Africa. We want you to be the leaders in business. We want you to be the leaders in sports. We want you to be the leaders in the creative economy. And we also want you to take leadership in the political management of your respective countries, because you have what it takes. O ĩngĩ, Ruto nĩwaweta nthĩ ya Kenya ta ĩkwĩtha ĩikwata mbau wambĩlĩĩlyo wa African Free Trade Area kĩeleelonĩ kya kũseũvya soko nzeo nĩ kwondũ wa ũtandĩthya ĩlembetanĩ ya Africa. We need to eliminate processes of visa requirement for African countries as we strive to ensure the attainment of Africa's borderless commerce. A free Africa where all Africans can be able to trade between ourselves as Africans. Our good brothers from Europe came and taught us about visas. Today, the visas they told us or they taught us, they themselves have abolished visas in 27 countries. They today are borderless. They are visaless. 450 million people. Explain to me why we should continue to have visas in our continent when those who taught us about visas have abandoned them. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ na mũvea kwaku nĩkwĩthwa wendee na ũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini na tũisokethya nĩ maũvoo mbeange. Ndikũlya ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩĩo kĩkata mbingĩlonĩ sya mũtangĩĩwa, wasiwasi nĩ waki thayũnĩ wa mũtangĩĩwa. Lilikana Kaivalĩ, Yesũ waisye nĩwathela. Tũmane nĩ kana Ngai ndakũeka, Ngai nde vaasa, vai thĩna ũtavota. Ũtũmani nĩ mũviku, ũtũmani nĩ mũviku. Mwĩai Yesũ nataĩwe. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, na wenda ũkwata wathi ũsu wa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku, osa simũ yaku ũvinyĩĩe *837*3016#, na ũyĩkĩa okay. Ĩngĩ no ũkũne namba ya simũ na wakũna wĩtina 1 mala 2, 0702657199. Ngai na akũathime nũndũ wa kwĩkĩa mũtũnginĩ kwĩthĩwa Skiza tune yaku. Nĩ mũvea. Syana syaku nĩsyo ũnĩ waku. Manyĩsya kana kaku vata wa kwia mbesa ke kanini o vamwe na kwĩvanga kwondũ wa ĩvinda yũkĩte na Solution Sacco Ipo Junior Account. Mavundĩsye kana kĩla silingi nĩ wa vata na nũtetheeasya ĩvinda yũkĩte ya thayũ, na ve vata wa kwia mbesa imwe ũtee no kana kwĩyũkĩlya ũnĩnĩ woo. Vingũa akaunti ya Ipo Junior mbongenĩ kĩvathũkany'o vakuvĩ naku, na ũyĩkwatĩa Ipo Junior Piggy Bank mana, na ĩla ĩkaũtetheeasya ĩla ũkwenda kumalũkya syana katĩ wa maũndũ angĩ maingĩ. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972, kana mũtandaonĩ witũ ta w'o www.solutionsacco.com. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Nĩnaũthokya nĩ kenda tũsonge na mbee. Kaũ wa kĩmĩvaĩ GBV nĩ ũmwe ũtumĩte kĩthito na kũete ũũmwe, wĩw'ano na ngwatanĩo ya nthĩ kĩtheea. Ũu waneenwa nĩ Aman Shambi, mũandĩki mũũngamĩi ũvongenĩ wa kĩthĩo na ũtiĩwa, Kenya Secretary Administration, State Department of Culture. Shambi aineena ũũ mũthenyanĩ wa mwĩso wa kyathĩ kya masindano ma mbathi na kĩthĩo ala metwaĩwe kĩmanyĩsyonĩ kya Wote TTI. Mũthũkũmi ũũ wa silikalĩ nĩwenda ene nthĩ kũlivoti syĩko syonthe sya kaũ wa kĩmĩvaĩ vamwe na kũlũlũmĩĩlya ũũmwe na ngwatanĩo mĩsyĩnĩ. Caleb Kyalo nũkũtũelesya. Masindano ma mbathi na maũndũ ma kĩkĩthĩo na ala metwaĩwe kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Wote Technical Training Institute nĩmavikĩa mwĩso kwĩ ũmũnthĩ ũũ kũu kaunti ya Kakamega, ĩkĩtongoesya yatĩĩwe nĩ kaunti ya Uasin Gishu. County number 2, Uasin Gishu, had 357 points, and county number 1, Kakamega, 441. Ateo asindi me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa itengo kauta nĩmakwatĩkana. Vaa Makueni, Ruth Wambua akĩsinda mũthĩnzĩo wa ũkũya. Na nĩtũngĩa mũvea nũndũ wa cultural ĩno ĩnokie kũũ ya national. Nĩtĩsomie syĩndũ mbingĩ, tamanya syĩthĩo mbingĩ kuma Western, kuma kaunti ila ingĩ. Na neethĩa Akamba tĩ o oppositioninĩ nũndũ nĩmũkwona ngwete kĩkombe kya position 1 kya Mwali. Ninyie nĩnasindie kĩlasi ilĩ. Kĩndũ kĩĩ kĩnene kyũkie kũkya kĩthĩo Kenya yonthe mbaitũ. Mũandĩki mũũngamĩi wa ũvonge wa kĩthĩo vaa Kenya na ũla e mũeni wa ndaĩa nĩwaweta kana kĩeleelo kĩnene kya masindano aa wĩthaa ne kũthingĩlĩla ũũmwe, mũuo na ngwatanĩo vaa nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ o na vamwe na ũu, kaũ wa kĩmĩvaĩ wĩthĩĩtwe ũitũnga ĩtina kĩthito kya kũete mũuo na ũũmwe, kũu akenda andũ mĩsyĩnĩ kũlivoti syĩko syonthe syĩũkũnya kaũ wa kĩmĩvaĩ. Kuna mambo matatu ambayo yanatusumbua kama Kenya na lazima tuyavalie njuga kama Wakenya. Ya kwanza ni hiyo GBV. Kupigana nyumbani, nasikia wanaume wanapigwa kwa vile wanaficha tu. Kuna mwingine alikuwa anapigwa mahali, ukienda kwake unakuta anapiga viatu rangi, kumbe anaficha usione machozi. Haifai. Watu siku hizi mtu anapigana na tumbo lake. Wanapigana siku hizi kwa ngumi na mateke, ni maumbwa tu tena kwa sababu ya mfupa wa nyama. Binadamu tulitoka hapo kitambo, tunapambana na dunia na kila mtu na tumbo lake, apate chakula, kuwahi chakula cha tupo yeye na watoto wake. Watu wanaopigana kama ni damu kumwaga, damu aliyomwaga Yesu Kristo kukomboa ulimwengu huu inatosha. Damu aliyomwaga kina Dedan Kimathi kuokoa Kenya hii inatosha. Leo hii hatutaki mtu amwage jasho ya mtu mwingine. Masindano aa me ma 96 na metete kaunti syonthe va nthĩ ya Kenya. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Atandĩthya anini kana SMEs kauntinĩ ya Masakũ yu nĩmeethĩwa matonya kũthoosya syĩndũ syoo nthĩ sya nza, na mũno nthĩ sya ĩlembeta ya ũmĩlonĩ wa sua. Ũu wũka ĩtina wa amwe ma atandĩthya aa kwĩthĩwa makwatie ĩvuso ya kũthi mawonany'onĩ ma maũndũ ma ũtandĩthya ma nthĩ mũonza sya ũmĩlonĩ wa sua nthĩnĩ wa ĩkomano ĩla yĩendee kũũya nthĩ ya Burundi. Atandĩthya ma kondi matongoew'e nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ ũmbanonĩ ũsu, na ũla kwĩ ũmũnthĩ walika mũthenyanĩ wa kelĩ. Daniel Mwongela nũtũmbanĩsye livoti. Aineena mũsyĩnĩ wa Bujumbura, nthĩ ya Burundi, vala atongoesye atandĩthya anini kuma kauntinĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa ĩkomano yĩla yaete vamwe atandĩthya anini kuma nthĩ mũonza sya nthĩ sya ũmĩlonĩ wa sua, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwaelesya kana kwĩsĩla ũmbano ũyũ, atandĩthya anini kuma kauntinĩ ĩno nĩmethĩwa matonya kũkwata soko ya syĩndũ ila maseũvasya, na ĩngĩ kũkwata athooi aingĩ, ũndũ ũla waweta nũkũthi kũkĩlya maũndũ ma ũkwati kauntinĩ ya Masakũ. East Africa nĩkomanĩte vaa Bujumbura, nthĩ ya Burundi, na event ĩĩ ta nthĩ ya Kenya nĩĩkwete mbau mũno. Na ndyasya eka kũkwata mbau ta kaunti ya Masakũ kuma devolution kana serikali ii sya mĩtiũko syambĩĩa, nĩ ĩndĩ savarĩ ya mbee ya Masakũ ta kaunti kũka katika event ĩĩ. Nĩmũtũngĩe ngavana Wavinya Ndeti mũvea mũnene nũndũ vaa nũtũmĩte delegation, na andũ ano ĩmeũthi biashara ii nĩsiũthi kũ network na biashara ila ingĩ katika East African Community, na maikwata soko nene matonya supply syĩndũ syoo, makwate ateja apya, makwate anyanyae apya, na kĩndũ kyu kĩũthi kũkĩlya biashara katika kaunti yaitũ vandũ vanene. Ĩngĩ nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea na ũtwaĩĩsya mawalany'o ta aya nĩ kenda kũkĩlangya maũndũ ma ũtandĩthya. Business ii nini nosyo inenevaa ikesa imbwa syĩ vaa katĩkatĩ, na nosyo syĩsaa ũneneva ũkethĩa nĩsyaandĩka andũ aingĩ. na tĩyũkita na ũkya katika kaunti yaitũ kwĩsĩla nzĩanĩ ĩsu ya biashara. Nĩngwasya nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Nyie ndinakĩsĩ ũu nakĩmanya ũmũnthĩ. It is a very good thing and thank you our governor because of that initiative. Nĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wakyo, na nĩngwona kaunti yaitũ ya Masakũ nĩũthi kwĩana vanene as far as business is concerned, na andũ aingĩ nĩmeũthi ũkwata opportunities mpya sya mawĩa na opportunities mpya sya network regionally kwĩthĩa me kĩndũ kĩmwe. Kwoou Ngai nũnũũtũtethya aĩtye ũthi kwĩka nesa. Nũndũ wa kwĩtha na interest nene nthĩnĩ wa biashara ndogo ndogo na kwenda kũĩnũa mũndũ ũla wĩ nthĩ na kũtũ value, nũndũ twĩnamanyĩkana kana twĩkw'o, tĩinamanyĩkana ĩvinda yĩngĩ ona. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Na tũisonga na mbee nĩ kana ĩvindanĩ yĩĩ masikũkũ meũweta kwĩthĩa na maũtanu maingĩ na amwe mate kĩthimo, na yu Assistant County Commissioner kana DO wa Kangundo Susan Nyamosi nĩwenda amũika kĩsionĩ kĩĩ mevathane na mĩtuo mĩthũku na mũno mũno ma sukulu kũtembea masoko ũtukũnĩ. Susan aweta kana amũika aingĩ nĩmatũmĩkaa kũete ithokoo na ũsangili yĩla maũtanu maendeeye ndũanĩ, vala ĩngĩ wakũna mũngũ syathĩ syonthe sya ũtukũ syĩvo ndanzi na tũmandĩko ĩla wenda syonthe sya ũtukũ syĩkawae mũthenya. Kĩĩ aweta kĩtetheesya vanene kũsũvĩa amũika ala me mĩsyĩnĩ na kũmavathana na maũndũ mathũku na itindo, no kana mavingũe masukulu me alũngalu mwakanĩ ũkĩte. Watoto wasipatikane kwa soko saa 1. Wakipatikana huko, OCS naomba wachukue watoto na wazazi wao, uweke ndani, kwa sababu mzazi ndio amekosa kuwajibika. La pili, wanarika ambao mko hapa, saa hii ni msimu wa Krismasi, msikae kutumika. Nyinyi ndio mnaenda kubomoa ofisi, kuchukua kitu fulani, ama kwa kanisa, ama mahali fulani. Wanasema siku za mwizi ni, na hiyo yako 40 ikifika, hata wananchi wanakuweka taya, si ni ukweli? Hatutakuwa, sijasema tutakuweka, lakini ukipatikana, shida yako. Security saa hii tuko na wageni wengi, si ni ukweli? Wakamba tunaishi Nairobi, lakini wakati wa msimu wa Christmas tunakuja nyumbani. So haujui yule mwenye amekuja hapa ni nani, haujui ile kazi yenye anafanya vile imesemekana. Ukituma hawa watoto wakati umepita na mtoto akidnapiwe, utaenda uambie nani mtoto alikidnapiwa na saa ngapi? Ile license mnapatia watu kufanya chade usiku kwa sababu ya security na hii msimu yenye tuko, wacha wapange wafanye hiyo sherehe yao mchana. Si tuko na wakati mwingi sana mchana? Tufanye hiyo mchana, tudansi mpaka tuchoke, lakini usiku wachie askari, mwizi na mchawi kazi. Wacha next year tufungue shule, watoto warudi shule wote. Si kurudi kama wako wangapi? Wawili. Arudi kama ni mtoto mmoja tu, ni msichana. Hawa wanaume wako hapa watakuwa. Soma upate mali yako, uringe kama mimi, mwanaume atakutafuta. Lakini kama hauna mali yako, hata ukiomba pesa ya salon, hautapewa. Si ni ukweli? Wamama wenye wako hapa, si mnaweza testify? So, wale wasichana wenyu ambao wako nyumbani, peleka shule. Wacha kubembeleza msichana, asome kwanza apate mali yake, ndo sasa umbembeleza kununulia sukari. Lakini kwa saa hii, tia mkazo. Twamba kũsyokethya na ĩla livoti twĩtũ no ũnengeleelya vau ĩtina ya ngavana wa tene wa Kitui Mũandu Charity Ngilu na mũyũmbe wa Kitui kya Katĩ Makali Molu nĩmaweta kana ngalama sya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya nĩsyendee na kwambata na kwĩkinyĩa vala ene nthĩ mekwenda Mũsumbĩ William Ruto vamwe na silikalĩ yake ya Kenya Kwanza kũkitana nasyo ũndũ vatonyeka. Aa maneenea kyathĩnĩ kya kũmumasya mũtangaasi wĩ nguma James Malombe, ũla wĩsĩkanĩe ta Mũsũngũ Kyũmbe, kĩla kyatwaiwe Kyũlũnĩ wodinĩ ya Nzambanĩ, Kitui kya umĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui. Onesmus Kyalo ene livoti. Kyathĩ kya kũmumasya mũtangaasi wĩ nguma James Malombe kana Mũsũngũ Kyũmbe nĩkyatwawa mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Kyũlũnĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, vala ene nthĩ na atongoi mevikĩte kyathĩnĩ kĩu kũmũnenge ndaĩa yake ya mũthya. Ngavana wa kelĩ wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu vamwe na mũyumbe wa Kitui kya Katĩ Makali Mulu na ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ meneena na ĩkomano nĩmamwenda minista wa ngwatanĩo sya nthĩ ũmĩlonĩ wa sua na isio ila nũmũ Mwandu Penina Malonza na ũla evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu kũvikĩĩsya Mũsumbĩ William Ruto ũtũmani wa kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle ila maweta ta syendee na kũvinyĩĩa mwene nthĩ. CS, I was a cabinet secretary like you. And please kindly, when you sit in that cabinet, you are a woman. Tell President Ruto, watu wameumia mpaka wanaenda bila viatu. Sana. Mwambie. Na umwambie ya kwamba hata wazazi wale wako hapa hawajui kama watoto wataenda shule. We want to tell you it's one thing when we are ready and people are ready to pay taxes. But now it's a bit too much for the people of Kenya. Andũ maitũ, ngalama ya maisha yĩ ĩũlũ kana yĩ nthĩ? Yĩ ĩũlũ kana yĩ nthĩ? Ala makwasya yĩ ĩũlũ, kw'oko ĩũlũ. Penina, umejionea, waambie Ruto hivyo. Andũ maitũ, mwĩna syana syĩ sukulu? Mwĩna syana syĩ sukulu? Nĩmũkwenda mbasali kana mũikwenda? Nĩmũkwenda mbasali kana mũikwenda? Albinism Society of Kenya nĩmwew'a mayasya nĩmakwenda mauta ma kwĩvaka kavũlĩkanga mekavĩw'e nĩ sua. Inyw'ĩ andũ maitũ, nĩmũkwĩtĩkana nakwa twasya atĩĩ, silikalĩ nĩnenge andũ ma Albinism Society mauta mana? Kyathĩnĩ kĩĩ na kĩla kĩvikĩtwe nĩ atangaasi Ngilu na ũla nĩwe ũũngamĩe kĩsese kĩla Mũsũngũ ũnathũkũmaa nĩwaweta kana nũkũendeea na kũũngama na mũsyĩ wa mũtũtia. Request ĩla yamekiwa vaa, I'll be on top of it. I will sit down with you nĩ kana nambe ũmanya what is right for you, na nĩ kana tũkũsupport in every way. Mwandu Penina Malonza, minista silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, na ũla evikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nake nĩwatetea vanene Mũsumbĩ William Ruto aiweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩendee na kũkita na ngalama sya mĩkalĩle, nĩyaĩle kũnengwa ĩvinda kwĩanĩsya kĩĩo kya mwene nthĩ. Najua kusema kweli, hakuna mwenye haelewi gharama ya maisha iko juu, hata rais anaelewa. Hiyo si jambo la kutumwa, anaelewa kabisa. Na ndipo maana unaona rais kila wakati anang'ang'ana, ameenda Ulaya, ameomba pesa, tumeweza kupewa. Manake alipata pale mfuko haina kitu. Namo andũ ma mũsyĩ wa Mũsũngũ Kyũmbe nĩmamũweta ta e mũndũ e kĩthito, ndaĩa na ũneeyumĩtye kũũngama na mũsyĩ wake. Jimmy anaĩ mwana wakwa wa mbee, na mwana ũla wakwa nĩnendete, na nĩnamwendete. Ĩndĩ nũndũ Ngai nũmwendie mũno, na amwiie asee vala waĩ mangĩĩe. Our father was our biggest fan and our greatest role model. We would call him at any time and he would always find us, and he would always had a solution to our problems. You have left us at a tender age. Life will be different without you, but we are grateful we got to call you our dad and indeed you are the best dad in the universe. Fare thee well, our dear dad. Atangaasi ma isese kauta nĩmamũkathĩa kwa kwĩthĩa ne ngũmbaũ ya ũtangaasi kwĩsĩla kĩnengo kyake, na mũno maũndũnĩ ma kũsomethya, kũtanĩthya na kũmanyĩthya ethukĩĩsya kwĩsĩla kamemenĩ. Kĩlungu nĩ kwambata, kwambata, twambatĩte, twambatĩte. Nyambĩte star kĩvĩsĩ, ĩla ĩlumaita ngwangwa ya kĩvandĩ mamĩtaa Peter nĩ Mũtuse na nĩ wa Maũnda. Kuma Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ila nĩsyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Ndilivota Vilingũ Mũvo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ kuma vaa Mũtongoi TV twĩtũma ũkiakisyo wĩ mwanya kwĩ mũsyĩ wa Mũsũngũ Kyũmbe, tũiendeea na ũmwĩa aende ũkoma na mũuo. Tũisonga na mbee nĩ kana minista maũndũnĩ ma nza na ũla ĩngĩ nĩwe mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩkwata mbau ngwatanĩo ya ũtandĩthya isionĩ kĩvathũkany'o kwĩsĩla walany'onĩ wa isio ite sya kũĩvĩa ĩlembetanĩ ya Africa, Africa Continental Free Trade Area. Easya ethĩwa walany'o ũũ ũkavĩtũkĩthw'a, ĩlembeta ya Africa ĩkeethĩwa na kĩsio kĩnene nthĩ yonthe kya ũtandĩthya kĩla kĩkakwatany'a andũ bilioni 1.3 nthĩnĩ wa nthĩ 55 sya Africa, na andũ milioni 30 makatetheka na kwĩyumya ũkyanĩ. Kenya supports regional economic integration through the African Continental Free Trade Area. At full implementation, this will create the largest free trade area in the world. It will connect 1.3 billion people across 55 countries with a combined gross domestic product valued at 3.4 trillion US dollars and with a potential to lift 30 million people out of extreme poverty. Our commitment to the Africa Free Continental Trade is embroidered in a visa-free entry policy for all Africans. It is in this spirit of continental unity that His Excellency President William Ruto proposed a visa-free Africa, tearing down barriers imposed by hands that were not African. We reject the limitations of the past, advocating for a continent where Africans trade, communicate, and explore freely. Our foreign policy imperative is to facilitate Kenya's transformation into a competitive export-led economy, enhance regional integration, and widen participation in both domestic and international trade. Na tũilika mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana finals sya mathaũ ma Chapadimba na Safaricom ĩlembetanĩ ya Africa ya ũmĩlonĩ wa sua nĩsyambĩĩa ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kya Kinoru Stadium, kauntinĩ ya Meru, vala timu kauta syathimana vinya. Syomũnũ yakima Mavoko Girls mbao 3 kwa vathei, Embu Predator yatonya Gabatula mbao 3 kwa 2, vala timu wa syathimana Syomũnyũ yakima Mavoko Girls mbao 3 kwa vathei, Embu Predator yatonya Gabatula mbao 3 kwa 2, Saku Queens matitia Chuka University mbao 1 kwa vathei, na ĩndĩ Machakos Boys yaemanwa mbao 1 kwa 1 na Chuka University Scorpions, vala Chuka yasinda ĩthaũ ĩsu na mĩkwayo ya penalties 5 kwa 4. One week, then tukarudi zoezi. Hiyo time yote tumekuwa zoezi. Kuna pia some of us, kuna wenye walikuwanga talanta hela, so hapo tukaendelea tu kugain more hadi kuwa tu my fellows players, tumekuwa tu tukiobey our coach, so that's why tumejiona tumefika hapa. According to vile kwa kitu train, tuka sacrifice one week tukiwa shule, so tuka work hard. Kufunga bao mbili najua si rahisi, lakini ni kufuata mambo ya coach na kuwa na discipline, ndio maana nimefunga hizo mbili. Kwa wazazi, naweza waambia wapee watoto wengine, kama mtoto ako na talent ya football, ampe hiyo time, at least hata yeye ajoin huko. Juu kuchaguliwa kwenda Spain si rahisi, lakini mi ombi yangu tu tutie tu bidii tujione huko Spain. Game ya leo haikuwa kama hizo zingine. Ya leo tulikuwa tumepewa electronics, kuna vest tulikuwa tumepewa tuvae from Safaricom. Ilikuwa na kitu nyuma tulikuwa tumewekwa. Unapata, but for the first time hatukuwa, ilikuwa tuna enjoy 'cause hatujawahi fanyiwa kitu ingine kama hiki. Inapima speed ya mtu, inapima pass zenye unaweza piga na other things, so haina any side effect. Na tũilekany'a na mathaũ asu ma Safaricom Chapadimba, ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla wakwetea vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya meko. Syelilika mwendonĩ wa saa 3:30, ĩngĩ nĩtwĩthĩwa tũyalyũka na vilingi wa maũvoo. Kwa oyu tiwa nesa.